Na loma ni waqa levu qo na MV Bounty kei iko ena vuku na daru sere vou. Sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia vei kemuni kece sara veiwekani dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Vakabula tu na yasana 14 na noda vanua, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, vakatalega kina vei kemuni kece sara na luve i Viti ni dau vata voli mai vanua tani ena vuku ni qaravi itavi cava ga ni sema toka mai kina qori ena bogi vinaka nikua. Ia, rogoca, rogoca, rogoca daru sere vou ena bogi vinaka nikua, ena sere vou talatala vei kemuni dua na sere mai vei iratou na Cagi ni Delaiyatova, na italanoa ni sere Meda Mai Laveta. Meda rogoca tu mada na sere qoka ena bogi vinaka nikua. Me vaka ni a vakavutaka tale ga ni sere qoka, se vakavutaka na lagalaga ni sere qoka o Master Ledua Cakacaka, e? Ia vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai ena bogi vinaka ni da rogoca. Dua nomu like, dua nomu share ena vuku na daru sere vou. Me rawa ni na kalougata tiko kina o kedaru kei kemuni ena vuku ni loloma na vakarautaka o Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ni bula vinaka taucoko, bula vinaka vei kemuni kece sara sa live tiko mai ena bogi vinaka nikua. Nikua dua tale tu na bogi ni nodaru sere vou. Daru sa rogoca sara mada yani. Sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia, sivi na 8 ena 16 na miniti, loma ni waqa levu qo na MV Bounty kei iko, na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Vakabula tu na yasana 14 na noda vanua, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara veiwekani ni dau nanamaki voli mai ena vuku na daru sere vou. Mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Bula vinaka vei Livi Ralulu, Merry Christmas marama tau, Waisea, Buna Village Ravoka. Vinaka vakalevu sara na kena dau digitaki tiko na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai. Vakatalega kina na vakabula tiko na vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai, bula vinaka vei John Kumara, sema tiko mai na Barara Valley Road mai Sigatoka. E John, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakatalega kina na vakabula tiko na vei kemuni kece sara ni lawalawa ni sa dau vata voli mai qoka ena vuku ni live, rogoca, dua nomu like, dua nomu share. Vei kemuni kece sara vakarorogo tiko mai qori, na sema mai ena Viti FM Facebook page, au live tiko kina ena vuku ni daru sere vou ena bogi vinaka nikua. E bula vinaka vei SD Ralulu Rabuka Waqa. Kaiwai, Merry Christmas yaca. Merry Christmas Ralulu Rabuka Waqa. Merry Christmas SD. Bula vinaka vei Solo Cagini Yasawa. Vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM. Okay. Daru sere vou ena bogi vinaka nikua, daru rogoca na italanoa ni sere. Italanoa ni sere mai vei iratou na Cagi ni Delaiyatova, a yaca ni sere Meda Mai Laveta. Qo ka e dua na sere ka da dau vuqa na gauna vei keda kece na veiwekani. Eda dau lagata tu ena gauna ni marau qo, ka gauna ni tawase ni yabaki kei na gauna ni siga ni sucu sere ki na vanua. Eda dau lagata tu na sere qo ka Meda Mai Laveta. Ia na sere qo ka qai mai vakavoutaka tale mada na qaqana se na kena lagalaga o Master Ledua Cakacaka. Me veiraurau vata kei na gauna da sa cici tiko kina qo ka e. Vei kemuni kece sara veiwekani, na italanoa ni sere Meda Mai Laveta, Ledua Cakacaka, ena bogi vinaka nikua. Daru sa na rogoca sara, rogoca sara mada yani na italanoa ni sere qoka ena bogi vinaka edaidai. Daru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Cagi ni Delaiyatova, Meda Mai Laveta. Taura tale. Ia sa vinaka vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai qoka ena vuku ni daru live, daru na sarava live tale ga na italanoa ni sere qoka ena bogi vinaka nikua. Rogoca, dua nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka edaidai, e? Dua nomu like, dua nomu share, daru sa sarava live sara mada na italanoa ni sere qoka. Io, sa vinaka vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai ena vuku ni daru live ena bogi vinaka nikua, dina ni daru sega ni rogoca rawa na italanoa ni sere ena bogi vinaka edaidai. Ia.